Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай Боотуруускай улууһугар билигин Таатта улууһа Үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгэр билиҥҥинэн Чөркөөххө 1893 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр төрөөбүтэ. Аҕата Хоочугур Өлөксөй, ийэтэ Евдокия Ивановна Слепцовтар 10 оҕолоох дьадаҥы үөрэҕэ суох дьон этилэр. Кини Дэлбэрийбит диэн алааска төрөөбүт, Онтон дьонун сайылыктара тохтобулга баара. Аҕата нэһилиэккэ сааһын тухары дьиэ-уот түбүгүттэн кыайан ордубатах киһи эбит. Оттон ийэтэ Евдокия Ивановна ыраас куоластаах ырыаһыттарынан, олоҥхоһуттарынан биллэр Дьүлэй нэһилиэгиттэн төрүттээҕэ. Бэйэтэ даҕаны ырыаны-тойугу аһара таптыыра. Евдокия Ивановна Алексей Петрович иккис кэргэнэ этэ. Киниттэн сэттэ оҕо төрөөбүтүттэн Платон саамай улаханнара эбит. Онон бастакы оҕо быһыытынан эһэтигэр уонна таайдарыгар Дьүлэйгэ үгүстүк орох тэбэрэ. Ол сылдьан ырыаны-тойугу, сэһэни, олоҥхону умсугуйан истэрэ уонна бэйэтэ үтүктэр идэлэммит. Платон ордук Винокуров, Табаахырап, Саввин, Куохайаан, Харлампьев, Кылаачыһап диэн олоҥхоһуттартан уһуйуллан үөрэммитэ биллэр. Иитимньигэ баттаппыт кыаммат, дьадаҥы ыал оҕолорун үөрэттэрэр кыахтара суоҕа. Ол эрээри Платон 14 саастааҕар хара күүһүнэн дьиэтиттэн чугас Наммара төрдө диэн сиргэ аһыллыбыт начальнай оскуолаҕа үөрэнэ киирбит. Бэйэтэ ахтарынан кини хара чайынан үссэнэн үөрэнэрэ уонна ыалтан ыалга былыргы сэһэннэри, остуоруйалары кэпсээн айаҕын булунара. Оччоттон уус тыллаах эбит. Ону маны киэргэтэн, ойуулаан, уһуордаан сэһэргиири бэркэ сатыыра. Ол иһин оннооҕор баайдар кинини ыҥыртаран ыланнар кэпсэтэн саатыыллара. Оннук сылдьан Чөркөөх икки кылаастаах алта сыллаах оскуолатын туйгуннук бүтэрбит. Үөрэххэ улахан дьоҕурдааҕа, кыахтааҕа көстүбүт. Онон нэһилиэгин дьоно куоракка киирэн үөрэҕин салҕыырыгар күүс-көмө буолбуттар. 1910 сыллаахха Платон Слепцов Дьокуускай куорат түөрт кылаастаах үрдүкү начальнай училищетын үһүс кылааһыгар киирэн үөрэммит. Онтон 1914 сыллаахха училищены бүтэрээт, саҥа аһыллыбыт учуутал семинариятыгар үөрэнэ киирбит. Бу семинария учууталлары иитэн таһаарар аналлаах үөрэх тэрилтэтинэн көстөрө. Онно оччотооҕу саха бастыҥ ыччаттара үөрэнэллэрэ. Ити саҕана куоракка биллиилээх большевиктар Емельян Ярославскай, Серго Орджоникидзе, Григорий Петровскай бааллара. Кинилэр салайыыларынан 1917 сыллаахха революционнай куруһуок тэриллибит. Ити куруһуокка бастаран туран учуутал семинариятыгар үөрэнэр Платон Ойуунускай, Максим Аммосов, Исидор Барахов, Степан Гоголев, Александр Попов киирбиттэр. Кинилэртэн талааннаах Ойуунускай, Чаҕылхай Аммосов ордук чорбойоллоро. Емельян Ярославскай биир суругар саха ыччаттарыттан Платон Ойуунускай, Максим Аммосов буоланнар бастыҥ оратордар этилэр. Кинилэр революция маҥнайгы сылларыттан большевиктар быыһыыларынан турбуттара. Ол саха маассатыгар баараҕай сабыдыалы оҥорбута диэн ахтыбыттаах. 1917 сыллаахха күһүөрү Платон Алексеевич Ойуунускай Томскай куоракка тиийэн учуутал институтун историяны, тылы үөрэтэр салаатыгар киирэр. Төрөөбүт сахатын сиригэр баайдыы быһыылаах дьэбэрэ былааһа өрө турбутун истэн, норуотун туһугар охсуһар санааны ылынар уонна 1918 сыл сайыныгар Рыдзинскай командирдаах кыһыл этэрээтин кытта Дьокуускайга аттанар. Онно ити сыл бэс ыйын 30 күнүгэр Ойуунускай саа-саадах тутан советскай былаас олохтооһунугар кыттыбыта. Ити кэннэ Томскайга үөрэҕин салгыыр санаалаах тиийбитин большевик диэннэр төттөрү ылбатахтар. Саха сиригэр үлэлиир кадрдар олус аҕыйахтара. Олох наһаа хаалыылааҕа, хараҥа өй-санаа, баайдыы сабыдыал күүстээҕэ. Оннук быһыыга-майгыга саха бастакы революционердара советскай былааһы букатыннаахтык туругурда Платон Алексеевич Ойуунускай, Максим Кирович Аммосовтыын уонна элбэх атын салайар үлэһиттэри кытта төрөөбүт дойдутугар төннөр. Бастакы кытаанах дьылларга норуотун туһугар халаайаччынан ыламтата суох үлэлээбитэ. Гражданскай сэрии бүтүүтүгэр 1922 сыллаахха муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын олохтуур туһунан манифест тахсыбыта. Манна кини сүҥкэн үлэни үлэлэспитэ, сырытын биэрбитэ. Бу дьоһуннаах политическай суолталаах историческай событие этэ. Платон Алексеевич Ойуунускай Саха АССР олохтоноотун кытта үрдүк сололоох, эппиэттээх үлэҕэ быыбардаммыта. Гражданскай сэриигэ алдьаммыт-кээһэммит норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэрии күүрээннээх сылларыгар бу үлэтигэр сыламтата суох үлэлээбитэ. Ити кэнниттэн үгүс сыллаах өлөр-тиллэр охсуһуу, хаайыы сыылка содуллара таайаннар поэт икки сыл эмтэммитэ. 1926 сыллаахтан Ойуунускай норуот үөрэҕин уонна доруобуйа харыстабылын народнай комиссарынан ананан үлэлээбитэ. Онтон Саха сиринээҕи кинигэ издательствотын треһигэр халайааччы буолбута. 1931-35 сыллардаахха Москваҕа аспирантураҕа үөрэммитэ. Аспирантураны ситиһиилээхтик түмүктээн филологическай наука кандидатын учуонай степени ылбыта. Ол кэнниттэн саҥа тэриллибит Саха АССР Совнаркомун иһинээҕи тыл уонна культура научнай институтун маҥнайгы директорынан анаммыта. Платон Алексеевич Ойуунускай наукаҕа үлэтэ боччумнаах этэ. Кини Саха сиригэр научнай чинчийэр үлэни бастаан тэрийээччи буолбута. Саха кэскилэ диэн бастакы научнай общество кини көҕүлээһининэн үөскээбитэ. Платон Алексеевич Ойуунускай күүрээннээх айар уонна научнай общественнай үлэтин үгэнигэр сылдьан 1939 сыллаахха алтынньы 31 күнүгэр Чордон алта сааһыгар өлбүтэ. Кини бэйэтэ төһө да кылгас үйэлэннэр, кэннигэр уһун үйэлээх кэрэ айымньылары хаалларбыта. Платон Алексеевич Ойуунускай норуот чулуу уола, кэрэ киһитэ. Кини олорбут олоҕо, охсуспут охсуһуута, үлэлээбит үлэтэ, айбыт айымньылара эдэр ыччакка үтүө холобур буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал.